lihat semua dalam ya. Oke, saya akan kasih lihat nih. Ini kotor dalam ya. Nanti kita akan bikin dia bersih. Bagian luar nanti kita akan poles. Warna dia udah nggak terang lagi, nanti kita akan bikin dia jadi kilat. Oke, saya akan buka bagian dalam semua. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go.
sekarang kita sudah siap buka barang dalam semua. Ini barang dia. Ini semua barang dia. Nanti saya akan perlihatkan cuci dia, oke?